Halo guys, ini saya sedang melihat video sekelompok burung nuri yang sepertinya asal dari Australia nih, nuri Australia atau lorikeet Australia. Nampaknya mereka jinak ya, walaupun hidup di alam bebas. Ini mereka sedang menikmati mandi pagi. Bulunya indah ya, ada warna hijau, biru, dan dadanya berwarna oranye. Cantik sekali, luar biasa.